Inteng, natalnan to'y barangay tayo. Awanan ti rumbang apagbutngan tayo, kas kumakanagiti agtatakaw. Tatiniliw aming ida ni Kwaro. Ay, excuse me. Adda kayat ko akurektaran iti dayta nga imbagam. Ha? Nay, anya day tangay? Adda ka di kamali iti imbaga? Saan adda ko arog tinakatiliw kadagiti agtatakaw? Saan adagiti tanod? Kat no kasta ti mangmangag ko nga istorya. Ah. Tiniliw dagiti tanod nga indaulwan ni Kwarog ti panang tiliw kadagiti agtatakaw. Ekstra nakmut Na kayat mo asawan karaman ka kadagiti nagtiliw. Undungaw. Di mo tubot ang mutipod mo na pasamak. Wen tawan mo't nga ti makaistorya. No anya talaga tinapasamak. Talaga nga awan sa bali ang makaistorya iti pudno na pasamak. Nusan asyak. Kastaya. Kat no ammo ka no ni Marito yung tipudno anapasamak. Nagati mo naman. Kasta mo't ti kunana. Ay na, di na nakita ti pudno na pasamak. Iso rumbang saan nga gis istorya. No kasta. Sika ti makaibaga iti pudno anapasamak. Katwan, awanin sa bali. Siyak unli. Kahit anya ngay nga rod ti pudno anapasamak. Alaman, istorya ang nga rod kanya. Inteng, anya nga min aya ti pudno anapasamak, idi nagronda da Kwarog anatiliw dagiti agtatakaw. Na nagdagulit kan. Apay, dagiti laang tanaw, ti ibagbagam anagrunda. Kat isudamot laang nga talaga tinagronda. Ninto pa'y Kwarog ti may nangala iti asukar kanta sa dito balay. Tapna da pagkapyanda. Inayon mo matinagan ko Inayon ko tinagan mo. Tapay ko mga inayon ko tinagan mo. Saan ka mat asimurot ang nagrunda ide? Basta inayon mo latan. Panginayonak kumangay. Ririingan ka ide? Di na magkupay no kayat mo asumurot ang mapanagrunda. Ang tisungbat mo, masadot ka, tamakaturturog ka. Man, ano ko man, no inayon mo latan tinagan ka. Apay, di mo kayat, mabigbigak man. Kit, ibagadagiti ka barangayan, anaturadak a kapitan. Saan mo't mabalin ada Kwarog latan? Kaya dagiti tanod na ti bagada anaturad. Naturad mo't ti kapitan Ay, mangibabain ka. Di kanto pa'y timulong. Ibagamkit din, anaturad ka. Ita, nagkikita tayo manin atanlo nito tersinat. Ituloy mo, marituyang ti istorya, may papan iti panang tiliw, dagiti tanod ka, dagiti agtatakaw. Ay, wen man, marituyan. Buwatan kayo? Ituloy mo man lagpaiso, ti agistorya. Nakasagana kaya ngagdengan. Istorya. Iti pa'y nga urayin da ka, tap nagistorya ka. Saan ngamin analawag kanyak? No anya tipudnaw anapasama. Asino kumati makaam mo itipudno anapasama. Saklaeng ti makamo. Ay, jak mo. No apay asikala ang ti makaam mo, marituyang. Taawan kamot iti day dirabi anapasamak day ka. Un nga road, kasanungay nga among, kat saan kamot asimurot anagrunda. Apay, nasken aya ama amuan nyo, no kasano ana amwak ti pudno ana pasama. Basta istorya ita kada kayaw. Sa bagay makit di Rugyam nga roden marituyang tanay. Matuukan kami kani marikwanan. Kampay iday. Tay, apay ngay akampay iday. Aywanan niya. Kastoy na itinapasama. Ay. Unay matan nagtagari day ta motor asib magpag. Sapay nagasok ti tambutso na. Ay saus, jay samot ag singsingir iti utang ko day tasimangpet anak kamuto. Aywan na. Kulot ti buok na nanising. Ni, kita amon maray, tanay inikat na majihilmi na. Kita Ay saus, naskin nga lumangak,
Nawon pa'y pagbayad ka. Na, ay, maray, sabi nung nga kipaglamangang, kasanong dyan istoryaan. Oy, darasam ti aglemang, marituyang, ngay umayon ti agsingsingir. Paray! Valentine! Ay, apay paray. Aguray ka mo ta. Dayak pa nga gayayag ka. Ay, mapanak ngamin ije munisipyo. Apay, ada ibagam. Maburog-burog ka anak namin paray. Ah, Nuan niya talaga tipod no napasamak hindi na tilog na gititanod na kitagtatakaw. ay, nasaya at matparay. Ta nakita na. Ta siyak man ti mang istoryaken ka. Talaga kayat ko adeng gain, manipod king ka tipod na napasamak paray. Ay, amok atin napasamak pare. Kiti istorya nga ro din ah. Idi nakita dagiti tanaw. Ay, aguray ka paray. Ah, Manua talaga ya dagiti agtatakaw. ay, mayat asalut-salut. Idi binilang ko no manuda. Dua ket kagudwa. Anya? Duakit ka gudwa. Ay mati kawak paray. Kasano nagbalin na duakit ka gudwa. Apay amati ikaw ka? Dua ang nagtatayag ken nagbabakid ang lalaki. Ken may sa abasit ang lalaki. Di dua ket kagudwa. Ay una niya. Duakit ka gudwa. Kahit anya nga hindi sumaruno na pasamak paray. Idi kinamat-kamat dagiti tanaw dagiti tatakaw. Taray at taray. Ay, sige. Partak at taray. Taray pa ya, taray. Taray. Nuga ko na paray. Ah, Ay, kalpasan na nagtartaray na. idi kwan. Kastoy. Imbasidag ni kwan. Linayatan na iti danog ti may sangag tatakaw. Ay, dinanog na gayam. Chuk kuna na. Napigsa ti danog na. Chuk kuna na. Ay, nagsakitan. Na, Bida talaga ni Kuano nga paray. ay, idi kwan. Ay, napanak mo't pare. Siyempre. Sakti bida. Ay, pinasabtak iti kong tarti may sangag tatakaw. Kahit napuntaan paray. Wala. Kuna. Ay, may sapay. Ay, agora ka paray. Ah, Sagbay nga ituloy mo. Damagaglaan, no, imabot mo lang di kugtar mo iti ang tatakaw. ha? Ay, na, apay aya? Kahit nagbabamot ti kugtar mo paray. Na, Di nagtupay makugtaran. Makugtaran kinday yung tatakaw. ay, unay day tuyong ta kontraan na manin. Wan ko na malaka din. Day talaang na makakugtarak kung traan pala ay. Sa bagay Ay, mo sus. tibiya paray. Sige paray, ituloy mo ang istorya. Una. Ay, un gayang pare. Panawan ka man langit. Eh, apa nga paray? Ay. Istorya mo ay. Adda papanak. Mapanak ijay munisipyaw. Nakakit nga tindag, may nagkat.